Arabam biraz can durdu ama söyleyebilir misin? Bakayım. Evet. Az şöyle mi durayım böyle iyi mi? Az daha böyle gel. Ya. Böyle şöyle. Şöyle geleyim şu arka şöyle arka Aynen. kapatayım. Tamam. Nasıl? Mükemmel bir yer oldu yine. Ormanın içinde, Evet. doğanın içindeyiz resmen. Ne kadar? Ne kadarmış? Kişi başı 75 TL. 75 TL. Muhteşem bir yer. Evet çok güzel ya. İlk defa geliyoruz buraya. Buraya ben hiç gelmedim herhalde. Evet. Geliyorsun taşların içine baksana. Su damlıyor. Evet. Şelalenin arkasına gidiyor burası. Bakacağız şimdi. Evet şu anda şelalenin suyu yüzümüze vurmaya başladı. Şu manzaraya bakar mısın? Anam bunlar nereden çıktı böyle? Nereden geldi bunlar? Hey! Şşt! Biri önden gidiyor, biri arkayı takip ediyor. Yağmur çok yağınca etraftaki çalıları, pislikleri komple şelalenin içine getirmiş suyla beraber. Biraz ağacın köküne bakar mısın? Taşın üstüne çıkıp bakıyor. Eğilmiş tutuyor bu tarafa doğru, suyun üstüne doğru. Muhteşem ya. Su nasıl geliyor yüzüne rüzgardan ama şelalenin suyu. Gülşen köprüye bak, dikkat et bak. Evet, bir köprü daha. Bak bu bize. Aa bak orayı görmemiştim ben.
Dikkat et bak alttan su geçiyor düşme içine. Burası küçük şelale. Yukarısı büyük şelale, burası küçük şelale. Çok büyükmüş burası. Evet. Bura nereye gidiyor? Keşke ekmek getirseydik. Balık mı var? Ördekleri atardık. Hayır, Ördek de burada, balık da çok burada. balık mı? He. Abi sağlam mı bu? Sağlam olmazsa suya düşersin. Yüzme bilmiyor musun? Yorulduk. Yorulduk. Köprünün güzelliğine bakar mısın? Bak buradan yürümek adamı yormuyor bak gördün mü? Hiç hissetmiyor çünkü plastik. Ya az önceki taş Şu köprü taş bak korktum bir. korkacak bir şey yok. Niye korkuyorsun ki? Şu yolun güzelliğine bak hele ya. Tam burası suyun kenarına doğru gidiyor herhalde. Evet. Tam stres atmalık yer ya. Kafa ne kadar rahat insana. Hop hop yollar dar. Kenardan geç. Kafanı çarpma. Fatih. Orman yürüyüşü yaptı resmen. Yola bak. İki taşın arasından yapmışlar. Yolu görüyor musun yolu? Hayırdır şaşkınlık ve şekil var. Yoruldum ya. Yalnız burası bayağı büyükmüş hakikaten ha. Ben bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştim buranın. Taşların içinden gidiyoruz resmen. Burası ne? WC mi yapmışlar buraya? Yalnız çalışmıyor herhalde. Kapalı mı? Evet, kapalıdır muhtemelen. Tam bir orman yürüyüşü yaptık resmen. Evet. Ama bu taraf diyor çıkış. Fatih orada değil. Biliyorum. Nereye gidiyorsun? Neymiş? Aynı yere iniyor. Şelale. Su dökülen yere iniyor aslında.
Nasıl köprü ama tahta köprü. Çok güzel. Merdivenlere dikkat edin. Hop hop. Çok şey yapmışlar merdivenler ya. Mesafesiz. Kibar. Seyir terası bu taraftaymış. Gel bu taraftan seyredelim. Ay burasının ormana bak. Evet, burası piknik alanı. Mangal yakmak serbestmiş. Bak mangal resmi de koymuştur oraya. O zaman burada mangal yanıyor. Aa Fatih. Mantar. Ama Yok ya gibi. zehirlidir o ya. Mor gibi. Değişik bir şey bu ya. Bu inmez ya. Bırak gidelim hadi boş ver. Dokunma. Aynen. Çeşmeyi ne güzel yapmışlar ağaca. Evet. Ormanla uyumlu. Fatih mescit var. Mescit. Veciler bu tarafta. Yok yok. Evet. Mescidimize de girelim. Namazlarımızı kılalım. Fatih, bayan bu taraf, erkek bu taraf. Abdest alma yeri İçeride vardır. muhtemelen. Bak abdesthane diyor. Tamam sen o taraftan. Evet burası da mescit. Oo, tertemiz abdest alma yerleri falan çok güzel. Evet buyurun. Hocam deve turu yapalım ya. Ne kadar reis? Tur. Turumuz 300 lira. Deve Atlar, turu 300 lira. atlar, Atlar 200 lira. atlar 200 lira. Evet. Ben buna bilsem ayaklarım yere değer mi değmez mi? Taşır mı beni? Taşmaz abi nerede taşıyorsun? Taşmaz mı? Çocuklar için değil mi bu? Sen ama şu büyük ata bindirelim, deve bindirelim. Bunlar gizli pony. Pony. Midilli'nin bir değişim bunlar. Bu büyük olur abi. Öyle mi? Ha bir büyük oluyor bunlar. Ha. Pony. Çok tatlısın. Hadi kolay gelsin. Sağ ol abi. Fatih bu ne? O Elfalı aşkım. Hadi elini sok oradan içeriye. Şuradan. He he. Yok. Uzat elini bir şey olmaz ya. Korkma kızım ne korkuyorsun? Yok git. Sevmedim. Uzat bir şey olmaz ya. Hayır. Gülcan burayı değerlendirsen 10 üzerinden kaç verirsin bu şelaleye? Çevre düzenlemesi, temizlik. 10 üzerinden 8. İyi verdin. Evet ama güzel. Ama yollar kaygan diyorsun da oralarda başka türlü yol yapılmaz ki. Çok şey ama orası böyle yosunlanmış, kırılmış. Normal çünkü su akıyor. Suyun rüzgardan esintisi oralara yosunluyor ister istemez. Karavanınız orada herhalde. O kapı değil bizim karavanın olduğu yer herhalde. Şu, orası mı? Herhalde orada olabilir. Ben de 10 üzerinden 8 veriyorum ben de. Beğendim burayı. Ben de beğendim. Düzenlemesi ve temizliği güzel.
Evet, Şelale'yi gezdik. Evet. Şu anda çıkıyoruz. Patates sapı, 3 tane bat, 370 metre. Yorulduk. İyi gezdik yalnız ha, büyükmüş. Biraz da dinlenelim artık. Evet, bat. Zaten karavan hemen yakın şurada. Karavana geldik. Karavanımız da burada. Ağaçların altında. Gezdik geldik. Sonunda geldik. Evet, gelebildik ama yorulduk ya. Çok güzel gezdik. Evet, bir şeyler yiyelim, ben acıktım valla. Yapacağız şimdi bir şeyler. Çok Harbiden. güzel hem de. Hadi bakalım. Fatih'cim bana yardım eder misin? Evet, Eti sen doğra. tamam. Gerisini ben hallederim. Tamam. Elimi bir yıkayayım buradan o zaman. Yıka. Gene et doğrama işleri sende. O iş benim işim. Ben de patates soyayım. Bayağı çok. Bize bu 3 öğün gider herhalde. Ben elimde doğrarım Fatih bak. Ben yapamam. En kolay iş bende. Sen öyle hızlı doğrayabiliyor musun elinde? Ben elde yapamam. Hızlı da hiç yapamam elde. Bak ben de böyle elimde hızlı yapıyorum. Ama ev kadınları genelde elde doğrar. Ha, bak daha kolay benim için. Bizim gibi aşçılar da elde doğrayamaz. Ay. Yemeği yine bana yaptırın Gülcan. Soğan soyulacak. Doğranacak. Tabii. Hadi ya lütfen. Bak yan tarafında soğan. Canımsın. Bence de. Şimdi benim gözüm yaşarır. O yüzden sen yapınca daha iyi oluyor. Benimki yaşarmıyor mu? Develerin sesi buraya duyuluyor. Devenin sesi böyle boyundaki çam Gülcan. İşte devenin sesi yine. Fatih'cim onu da küp küp doğruyorsun. Fatih Usta. İşine geldi mi usta olur tabii. Soğanı bana öğretti. Yemeği de bana yaptı ya. Fatih Usta. Şimdi korkarım üstüne sen tatlı da istersin burada, biliyor musun? Yaparız. Ne yapacaktın? Sütlü tatlı sözüm vardı. Hadi bakalım. Yok. Nasıl yok? Bugün başka bir şey yapacağım sana. Bugün sana tiramisu yapayım mı? Olur. Hadi. Ben sözümde tutacağım. Tiramisu yapacağım bugün sana. Fatih patatesleri atar mısın yani üstüne? Isındı mı ya? Evet. Oh, gözüm yandı işte şimdi.
Oh. Çok güzel ısınmış. Etlerimiz pişmiş. Şunu biraz daha çeksin. Yemek hazır Gülcan. Evet. Hadi bakalım. Oh, ellerimize sağlık. Güzel görünüyor değil mi? Evet, karnımızı doyuralım biz şimdi. Hadi acıktık. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş yalnız. Lezzete bak. Eline sağlık. Gülcan temizle bitiriyor.